amigos, hoy vamos a preparar sopa a la minuta. Para esto vamos a necesitar carne picada, aproximadamente medio kilo, fideos cabello de ángel, aproximadamente 250 gramos, yo voy a hacer poca cantidad, ajos, tomate, un tomate y medio picadito en cuadraditos, pimienta, orégano, ají especial, una cucharadita de ají especial o ají panca, cebolla picada, media cebollita picada, ajinomoto y un poquito de leche. No va a llevar un tarro, va a llevar un poquito porque van a ver que voy a hacer menos cantidad. Estos son los ingredientes para preparar la sopa a la minuta. Y agregamos nuestra cebollita. Agregamos nuestra cebollita picada. Y cocinamos hasta que quede transparente. Agregamos media cucharadita de ajos. El ajo le da buen sabor. Y seguimos cocinando. Cuando vemos que la cebollita toma su colorcito transparente, vemos que se cocina otro poquito. Aquí vamos a agregar una cucharadita de ají especial. Como yo voy a hacer poca cantidad, es suficiente un poquito nada más. Dejamos que el ají especial se cocine. Y agregamos la carne en cuadraditos. Yo le voy a poner en cuadrado, pero también se puede poner carne molida. Agregamos la carne. Bien sabrosa esta sopa y fácil de hacer. Como ven, yo voy a hacer poca cantidad porque acá en casa no son de tomar mucha sopa, así que a mi hijita le gusta mucho, que ahí se siente sus gritos. Vamos a agregar un tomate picado en cuadraditos. E incorporamos todo. Acá vamos a empezar agregando los condimentos. Agregamos sal. Después tenemos tiempo de sazonar. Un poquito de ajinomoto, pimienta y comino. Y movemos. Ahora vamos a agregar aproximadamente 1 litro de agua. Sí, aproximadamente 1 litro, 1 litro y medio de agua. Tapamos y dejamos que se cocine.
Ya hirvió un ratito. Vamos a agregar nuestros fideos cabello de ángel. Vamos a agregar poco fideo porque yo hice poca cantidad. Vamos a agregar nuestros fideos. Y dejamos ahí. Como es fideo cabello de ángel, separamos los fideos para que no se peguen. Separamos bien para que no se peguen. Dejamos cocinar otro poquito. Aquí le vamos a agregar, tapamos y dejamos cocinar el fideo. Ya está así, blandito. Vamos a agregar nuestra leche. La sopa se ve deliciosa. Le agregamos aproximadamente medio tarrito de leche. Yo no le puse mucha cantidad de fideo porque no les gustan los fideos demasiado en mi casa. Y ahora, por último, le vamos a agregar el orégano, así bien. El orégano es el que le da el toque de sabor. Bien desmenuzadito. Y dejamos reposar por 5 minutos. Así queda. Apagamos nuestra deliciosa sopa la minuta. Es un plato muy rico. A los chicos, a mi hijita especialmente le gusta bastante. Espero les guste y se animen a hacerla. Será hasta la próxima.